بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An premie lie, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki li pe fer lor nou ankor enn fwa. Nou pe zwenn pou aprann konsernan kouma eski nou bizin lir so liv Al-Qur'an korekteman. Alor, yer, nou ti pe koz konsernan enn regleman ki konsern mim e noun ki ena shadda lor li. Samem ki nou dir mim e noun mushaddadatayn. Mushaddadatayn, savedir parski mim ena shadda e noun ena shadda. Normalman, enn let ki ena shadda lor li, nou apel li enn let ki mushaddad. Nou apel li enn let ki mushaddad. Alor, sa shadda la, kouma mo ti dir zot, li enn sinbol ki indik nou ki nou bizin koumsi lir sa let la de fwa. Koumadir, ena de let ki melanze, ki li vinn enn, nou indik li par sa shadda la. Azordi, bann frer e bann ser, zot pou trouve lor tablo la, nou sapit ki nou ena avek nou, se Ghunna. Sapit ki nou ena avek nou, se Ghunna. Alor, nou pou definir Ghunna dan lalang arab, nou pou definir Ghunna dan tajwid, e osi nou pou aprann konsernan so sorti. Parey kouma mo ti dir zot, bann let, li sorti depi bann plas, bann makhraj nou apel li. Alor, Ghunna, li kot sa li sorti? Nou pou aprann sa. Nou pou aprann konsernan prolonzman de nou lektir lor Ghunna, lor Ghunna, konbien fwa nou bizin tini. E osi nou pou aprann diferan sirkonstans ki ena, kot nou fer Ghunna. Alor, zot pou trouv mwa inn nimerot li, nimero 1, 2, 3, 4 e 5 lao. Nimero 1 a 5. Alor, nou ena sink sirkonstans kot nou pou fer Ghunna. Avan tou, bann frer e bann ser, les nou definir Ghunna. Avan tou, les nou definir Ghunna. Ki vedir Ghunna dan lalang arab? Savedir literalman, kan nou servi lemo Ghunna, nou pe dir enn son ki sorti depi nou khaychoum, savedir nou nene. Enn son ki sorti depi nou nene, alor nou apel sa Ghunna. Enn son ki sorti depi nou nene, literalman, nou apel li Ghunna. Ki vedir Ghunna dan tajwid? Ghunna dan tajwid vedir enn son ki stab, savedir enn son ki li res parey sa son la, savedir so kantite letan ki nou pou pronons li, li pou parey. Alor, enn son ki li stab, ki konsern noun e mim, e li ena enn zoli son. Savedir li ena enn zoli son. Savedir nou kapav dir enn zoli son ki konsern noun e mim ki li stab. Savedir li sorti enn sel fason, pena lezot fason ki nou fer sa Ghunna la. Sa se definision de Ghunna dan tajwid. Mintnan, kot sa son la li sorti, kot sa li sorti, kouma nou finn dir, li sorti depi nou khaychoum, li sorti depi nou khaychoum, nou nene. Savedir son la li pou la, dan bout nou nene, ena li kapav pou sorti enn tigit plis andan, kouma mo ti explik zot. Alor sa son ki sorti depi nene la, nou apel sa Ghunna. So sorti se al-khaychoum, sa nou apel sa khaychoum, se nou nene. Ki kantite letan nou prolonz nou lektir lor enn Ghunna? Nou prolonz nou lektir lor enn Ghunna de harakat, kouma mo ti explik zot dernie fwa, plizier fwa nou'nn explike, Nou prolonz nou lektir de harakat, savedir enn, de, alor, nou kone sa apel sa de harakat. Nou pou tini lor la, savedir son la pou dan nou nene, nou pou tini li pandan sa 2 segonn la, e mwa, mo ti dir zot, nou tini plis ki sa pou ki nou metriz li pli fasil e pli vit. Alor, kantite letan, se nou prolonz li de harakat dapre bann savan de tajwid. Mintnan, ki bann sirkonstans ki prezant devan nou ki nou fer ghunna? Ki bann sirkonstans ki prezant devan nou ki nou fer ghunna? Alor, premierman, nou ekrir al-mushaddad. Al-mushaddad, se kan ena noun oubien mim ki ena shadda lor li. Par exanp, nou ena inna. Alor, inna, se enn noun ki mushaddad. Kouma nou pou lir li? Nou pou dir inna. Alor, zot pou trouve ki ena boukou regleman, li pou vinn kouma enn revizion. Parski dan regleman la, ti ena ghunna ladan. Alor, la, dan sa sapit ghunna la, nou pou aprann tou bann plas kot nou fer ghunna dan Koran. Savedir, nou pou trouv ena bann regleman ki revini. Alor, nou ena inna, yer nou ti aprann konsernan sa. Enn noun ki mushaddad, nou pou fer ghunna lor li. Nou pou dir inna. Sa se premie sirkonstans. Premie sirkonstans. Deziem sirkonstans, se al-mudgham. Al-mudgham vedir kan nou fer idgham avek li. Kan nou fer idgham avek li, ki li swa idgham noun sakin, ki nou kone ki konsern ghunna, ki li swa idgham mim sakin, toulede li rant ladan. Alor, par exanp, nou ena min waraihim. Nou ena min, nou ena waraihim. Apre noun sakin ena waw, sa lexanp la ti deza vinn avek nou. Alor, se enn idgham ki nou fer avek ghunna. Nou pou dir min waraihim. Alor, zot pou trouve ki son la, li pe sorti dan nou khaychoum. E koumsa mem, si ena mim sakin, mim osi parey, idgham mim sakin, alor li pou vinn parey koumsa. Apre sa, trwaziem, bann frer e bann ser, nou ena al-mukhfa. Al-mukhfa vedir kot ena ikhfa. Ki li swa ikhfa noun sakin e tanwin, ki li swa ikhfa mim sakin. Alor, nou pran lexanp de ikhfa mim sakin. Yawma hum barizuna. Alor, nou ti pran sa lexanp la. Nou ti dir nou bizin tini lor mim la. Nou pou dir yawma hum barizuna. Sa mim la, li vinn dan nou nene. Lot lexanp, se al-muzhir. Savedir kot ena izhar noun sakin oubien izhar mim sakin. Par exanp, nou ti lir alam, alam tara, alam tara. Sa tigit letan ki nou tini lor mim la, son la li al dan nou nene. Alor, zot apel li enn tip de ghunna. Zot apel li enn tip de ghunna, zot apel li. E osi al-mutaharrik, savedir mem ena fatha, ena kasra, ena dhamma lor noun la e mim la, se enn ti son ki nou santi li vinn dan nou nene. Par exanp, nou pou dir minal kitab. Par exanp, nou pou dir minal, minal kitab, minal, nal, nal. Kan nou pou dir nal, enn tigit son la, li pou vinn dan nou nene. Alor, seki bann savan zot explike la, dan sa sapit la, zot dir ki li ena diferan sirkonstans e osi pa dan tou ladan ki nou pou tini li dan nou nene. Pa dan tou ladan ki nou tini li dan nou nene. Me selman li vinn dan sapit la parski tou son ki sorti depi nou, li nene. Tou son ki sorti depi nou nene. Alor, se li konsern mim e li konsern noun. Alor, tou bann regleman ki finn atase avek sa, zot finn met li dan sa sapit la, me pa vedir ki tou ladan nou pou tini dan nou nene sa kantite letan ki nou pou fer rounna la. Alor, premie nou dir inna, premie nou dir inna, sannla nou pou tini bien. Deziem nou dir min waraihim, sa osi nou pou tini bien. Trwaziem nou finn dir yawma hum barizuna, sa osi nou pou tini bien. Me apartir katriem e sinkiem, la nou pa pou tini, nou pou fer izhar dan katriem la, alam tara, alam tara. Me selman, kifer li vinn dan sa sapit la, se parski li enn parmi bann son ki sorti depi nou nene, depi nou khaychoum, alor zot finn met tou dan sa sapit la. Oubien ena minal kitab, sa noun fatha la osi, enn ti son li sorti dan nou nene, alor li vinn dan sapit de rounna. Me se sa trwa la, sa trwa la nou pou tini kantite ki nou finn dir dan rounna taler la, savedir nou pou tini de oubien plis ki de harakat dan nou lektir. Alor, sa se konsernan sapit rounna ki nou finn koumanse azordi e osi nou finn termine avek sa sapit la. Mintnan, seki pou vinn avek nou demin, demin nou pou aprann konsernan bann lam, regleman ki konsern bann lam sakin dan Koran. Regleman ki konsern bann lam sakin. Nou'nn aprann noun sakin e tanwin, nou'nn aprann mim sakin, nou'nn aprann noun mim mushaddad, nou'nn aprann azordi rounna. Alor, demin, sinkiem sapit ki pou avek nou, se bann lam ki sakin. Ki so bann regleman, bann lam ki sakin. Alor, pou azordi, nou finn termine avek nou regleman ki konsern nou. Mintnan, nou pou ouver nou mushaf, nou pou kontigne lir kot nou ti arive yer. Alor, yer nou ti ariv, nou ti lir verse "Dhalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin". Azordi, nou ena avek nou prosenn verse ki vini, "Alladhina yu'minuna bil ghaybi". Alor, nou pou lir li, apre sa, nou pou atir latansion lor bann erer ki nou ena labitid fer dan sa verse la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Alor, nou ekrir verse la. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما، ومما رزقناهم Alor, verse la, nou ena الذين. الذين, touzour, kouma mo ti dir zot, sa dhal la, ena boukou zot lir li allazina, allazina, li pa bon. Apre sa, enn lot erer, se isi, apre ya dan يؤمنون, se enn hamza sa, se pa enn waw. Ena boukou dimoun kan zot lir, zot pou dir, الذين يومنون، يومنون. Li pa bon. Se enn hamza. Enn hamza, inn ekrir li lor waw, lakoz avan li ena damma. Alor, nou pa pou rant an detay ladan, me nou bizin lir li kouma enn hamza. Nou pa dir يومنون, nou dir يؤمنون. يؤمنون. Yu, yu. Kouma dir nou pe donn enn ti sok. Nou dir يؤمنون. Apre nou ena lemo ghayn dan ghaib, parey kouma mo ti koriz zot lot fwa la, mo ti dir zot, nou pa dir بالغيب, بالغيب, non. Nou dir بالغيب، بالغيب. ويقيمون, nou lor qaf, nou pa dir يقيمون, يقيمون، ويقيمون. Apre nou ena sad dan salat. Nou pa dir sa, salat, li pa bon. Nou dir ويقيمون الص، ويقيمون الص، صلاة. Get mo labous kouma bien ouver. صلاة. ويقيمون الصلاة. Apre sa, nou ena enn regleman la, se idgham mim sakin. Mim pe zwenn dan lot mim. Alor, nou pou dir ومما، ومما. Alor, nou bizin tini lor sa mim la, de oubien plis ki de. Apre sa, nou ena erer ki vini la, lor qaf osi. Osi lor noun e osi lor qaf. Alor, premie erer se lor ra. Ra fatha, mo ti dir zot fer ra, ra. Nou pa dir ra. رزقناهم, li pa bon. Nou ena qaf osi parey. Sa qaf la, nou pa ankor fer sa regleman la, me sa qaf la, li bizin sone dan nou lektir. Li bizin sone dan nou lektir. Nou pou dir raza, razaqa, razaqa. Sa qaf la bizin tande. Boukou dimoun kan zot lir, nou pa tann qaf. Zot dir, ومما رزقناهم، رزقناهم. Li pa bon, sa qaf la, se enn parmi bann regleman kot li bizin tande e li bizin sone dan nou lektir. Alor, kouma nou pou lir li? Enn qaf ki ena soukoun, enn qaf ki ena soukoun, teknik, kouma nou lir li, kouma nou fer li paret dan nou lektir, nou fer kouma dir, ekout bien, mo pa pe dir nou fer li pran koumsa, non. Nou fer kouma dir, sa qaf la, li ena fatha lor li, me selman nou lir enn tigit vit, enn tigit vit. Nou pran qaf la, nou fer kouma dir nou met fatha lor li. Razaqa, razaqa. Koumsa, qaf fatha fer qa. Alor, kouma nou pou dir? Kouma dir ena fatha lor li. Razaqa, qa. Apre sa, enn tigit vit, nou lir li, nou pran lot let ki vinn apre li. Nou pou dir, razaqnahum, razaqnahum. Alor, se koumsa ki nou lir enn qaf ki ena soukoun lor li. Ena so regleman, li pou vini avek nou. Ena sirkonstans kot qaf la bizin plis sone ki sa ankor, sa nou pou aprann li dan qalqala. Me la, pou lemoman, nou aprann li koumsa. Seki konsern nou isi, se enn qaf ki ena soukoun lor li. Apre sa, nou ena lemo yunfiqun. Yunfiqun, premie erer vinn lor sa noun la. Noun la ena soukoun. Ena dimoun kan zot pou lir, zot fer li pran fatha, zot pou dir yunfiqun, yuna, yuna, pa bon. Noun sakin. Kan nou pe lir noun sakin, nou bizin tini nou lalang, nou ouver labous. Get kouma mo lir li. Yun, zot trouve kouma mo lir li? Yun, koumsa ki nou bizin lir li. Razaqnahum yunfiqun. Nou ena enn regleman. Apre noun sakin, nou ena fa. Apre noun sakin, nou ena fa. Alor, fa, se bann let de ikhfa. Yunfiqun. E osi qaf, damma fer qu, qu, pa qo, qo. Nou, nou ena tandans dir yunfiqun. Pa bon. Nou labous bien ferme. Qaf, damma fer qu. Yunfiqun. Alor, nou lir li, nou lir verse la. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة، ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Alor sa, se fason ki nou lir sa verse la. Alor, pa tou verse mo pou ekrir koumsa, li pou pran nou letan, me zis pou donn zot teknik komansman, kouma nou pe bizin pronons bann let. Alor, komansman la, mo pou atir zot latansion lor boukou kiksoz, me apre sa, bann erer ki mo finn fini atir zot latansion lor la, dan lepase, nou pa pou revinn avek sa, nou pou vinn avek bann nouvo kiksoz, kom bann kiksoz ki bizin atir latansion. Alor, prosenn verse. Nou ena prosenn verse, nou pou lir. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Alor, ki bizin atir latansion dan sa verse la? والذين, sa li deza parey kouma nou abitie lir, kouma mo'nn explik zot. يؤمنون, nou'nn fek explike. Nou ena بما أنزل. بما أنزل. Apre, nou ena إليك وما أنزل من قبلك. Nou pou atir latansion lor قبلك. وبالآخرة. هم يوقنون. يوقنون osi. Ale, nou ekrir يوقنون osi. Alor, nou pran enn par enn. Nou ena بما أنزل, nou ena enn mad la. Li pa ankor ariv avek nou, nou pa ankor rant dan sapit mad. Me zis seki mo pou dir zot, zot prolonz lektir enn tigit. Prolonz lektir enn tigit kouma zot anvi. Zot dir, بما, zot prolonz lektir kouma zot anvi. Apre sa, nou ena unzil. Noun sakin, touzour, abitie zot. Get kouma mo pou lir li. Bima unzil. Bima unzil. Ok? Alor, nou lir li koumsa. Kan ena noun sakin, nou pe fer ikhfa la, nou ouver nou labous lor noun, lor noun. Apre, nou pou arete lor qablik. Nou arete normalman. Si nou anvi, nou arete, nou anvi, nou kapav kontigne. Me dorenavan, nou abitie arete lor qablik. Kan nou arete lor qablik, nou ena kaf alafin. Nou ena kaf alafin. Erer ki nou abitie fer, nou lir li koumsa. Min qablik. Son kaf pa tande. Son kaf pa'nn tande. Malgre ki li pa parmi bann let ki, kouma nou dir, qalqala, savedir nou bizin fer li sone, me let la dan limem, li ena sertenn bann kalite, let la dan limem, so lorizinn. Setadir, so lorizinn, seki so son ki li ena, nou bizin donn li. Mem ki li pa rant dan okenn regleman, me so son, so hak, nou pa dir komansman tajwid, seki nou donn sa let la so hak. So hak sa let la, seki kan nou arete, nou bizin tann let kaf kan nou pe arete lor li. Kouma dir enn kaf ki ena soukoun. Alor, ekoute kouma nou pou lir li. Min qablik. K, k, zot tann sa son la. Min qablik. K. Apre qaf la osi, nou bizin pran, pronons li bien. Nou pa dir kra, qablik, pa bon. Qa, qa, mo ti explik zot sa, li sorti o komansman de nou lagorz. Alor nou pou dir min qa, qa, min qablik. Qablik, lik, lik, sa kaf la bizin tande. Apre sa, prosenn erer ki vini, alor, nou atir latansion lor kaf e osi nou dir qaf. Apre sa, nou vinn lor kha. Wa bil akhi, khi. Mo labous bien ouver de kote. Nou pa dir wa bil akhi, khi, oubien khi, khi, li pa bon. Wa bil akhi, akhira, akhirati. Wa bil akhirati, wa bil akhirati. Apre sa, nou ena lemo yu, yuqinun. Nou reatir latansion lor qaf ki li ena kasra. Alor, isi, zot trouve se waw. Se pa hamza, se waw. Alor, nou pou dir you, nou labous bien ferme. Ya damma fer you. Pa yo, you. You, you. Apre, nou ena qi. Qaf, qaf, kasra fer qi. Yuqinun. Yuqinun. Alor, sa se bann erer oubien bann pwin inportan ki konsern sa verse la. Nou relir verse la o konple. Apre sa, demin, nou pou kontigne avek prosenn verse ki vini. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل. Enn lot kiksoz ankor inportan, kan nou pe lir wama, nou pa dir wama, non, wama, wama, labous ouver lao, mo ti explik zot sa lot fwa la. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل، وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Alor, sa se nou leson pou azordi, bann frer e bann ser. Nou terminn lamem. E, inshallah, nou retrouv zot demin pou nou prosenn sesion. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, li aksepte nou zefor ki nou pe fer pou li, e li donn nou lokazion ankor pou ki nou kontign aprann konsernan so liv Al-Qur'an. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.